Maren, anhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a 9 ning hpring ai birthday rai nga i, anhte lai wa sai 5 ning hpring chyeju shakawn hpawng hta, salang Kahtan Tu Seng Dun i, ka shalat ai mahkawn kaw na zawn i, chyeju hpring ai MKBC nga i, jaw ai i. Anhte hpung masha ni n kung ai, n kyang ai, n tai n mai ai, rai timung, ahkyak ai gaw, chyeju hpring nga na sha ahkyak ai rai nga. Dai majaw ya, du na ra ai shaning hta mung, anhte 10 ning hpring ai i, Karai Kasang a chyeju shakawn ai lamang hpe mung anhte galaw na matu hkyen lajang nga ai re ngu. Dai a matu mung ya kaw na anhte myit masin shajin da ga, akyu hpyi myit dum ya marit ngu nna mung tsun mayu hku re ngu ya, lai wa sai bat hta shana ai hte maren, dai bat kaw na gaw, anhte pru mat wa ai laika dep ai rai na re ngu, lai wa sai shata 6, 7 kaw na i, jahkring da ai ga baw hpe bai matut mat wa na re ngu. Anhte npawt nhpang laika kaw hti ai shaloi, Karai Kasang a hpan ai hte hpang ai, Yawsep si ai kaw npawt nhpang laika ngut ai rai nga. Shinggyim masha ni a aprat mung dai hte sha re, shangai ai, si ai, ngut sai. Rai timung, anhte Hkristan ni a matu gaw dai kaw n ngut ai. Ningpawt ninghpang laika ngut mat wa ai shaloi, pru mat wa ai laika ngu, bai rawt ai, bai hkrung ai, bai pru ai ngu ai, pru mat wa ai laika dep ai mahta ai rai nga, matut ai rai nga ai ngu. Dai majaw, anhte Exodus i, htunmau myau ya jan i, pru mat wa ai laika ngu ai shaloi, shi a mying majing gaw, names of the book i, mying ni hpe shaleng da ai laika buk ngu nna mying jaw da ai re i. Abraham a aru arat ni, Israel myu sha ni a aru arat ni, mying jahpan ni hpe ndai laika buk kaw mu lu ai. Rai timung, ndai laika buk ting i, madung shaleng ai gaw Karai Kasang a woi shalawt ai, woi shapru ai lam hpe grau na ka da ai re majaw, pru mat wa ai laika ngu na shamying ai re lam hpe mung kahtap nna bai shadum yu ai lam re ngu. Ya anhte pru mat wa ai laika, ya dai bat kaw na gaw, daw kaba 4 de bai rai na re. Ya anhte daw kaba 1, 2, 3 du hkra anhte ngut sai. I ngut ai re majaw, ya daw kaba 1, 2, 3 hpa i nga yang, bai myit jang hpa mung n dum sa na re. Rai timung, n tsang ra ai i, bai tsun dan na mayu. Atu juk i, daw kaba 1, 2, 3, daw kaba 1 hpang ai de, Yaku de shi a kasha ni i, hku hku ai re majaw, du hta hkrum ai kasha Yawsep nga ai Egutu mungdan de du wa ai. Yawsep a marang e, Hparau hkawhkam a myi man jaw ai hpe hkam la na grai pyaw ai hte lung nga. Rai timung, Yawsep si ngut ai hpang, shaning law law bai na mat wa, Egutu hkawhkam mung galai mat wa sai. Ndai kaw du nga ai Yawsep a aru arat ni mung ban langai, langai hpang langai si mat wa nna, si mat wa ai hte hpawn grau grau mung law jat wa ai. Rai timung, hpang de bai du wa ai hkawhkam wa gaw, Yawsep ngu ai hpe n chye mat sai re majaw, ndai Yaku a aru arat ni mung, myi man sum ai lam law law byin wa. Dai sha n-ga, ndai hkawhkam kaba gaw, ndai Yawsep a, Yaku a aru arat ni law htam wa ai, Israel myu sha ni law htam wa ai, Hibru myu sha ni law htam wa ai hpe yu na kajawng ai da. Kajawng ai re majaw, n law na matu i, dip ai. Dip ai kaw sha n rai, zingri zingrat ai lam hpe galaw ai. Zingri zingrat ai lam kaw sha n rai, hpang jahtum kasha shingtai ni hpe sat nna, la kasha ni hpe yawng shamyit na matu, amyu shamyit matsing hpe woi galaw ai. Yawng mayawng hpe sat ai. Dai ahkying ten hta Mawshe shangai wa. Mawshe kanu a marang e, i, grai shim lum ai hku na hka kaw shayawng dat ai aten hta, Hparau hkawhkam a kasha, i, mu nna sai la ai. Hparau hkawhkam a kashu hku na hkawhkam wang kaw shaning 40 ning tup, apyaw alaw de sharin ra ai hpaji ni hpe lu sharin ai, grai myi man pa ai, grai gumhkawng ai hku na lu nga ai hkawhkam hpe lu ai. Rai timung, Chyum laika kaw ga, Mawshe kaba wa shaloi, kaba wa shaloi, lachyum gaw wenyi de hpring wa ai aten hta, shani shana shi a amyu sha ni dip lu dip sha lam hpe shi mu wa sai, shaning 40 ning tup rai timung, n dum ai. Chyum laika gaw kaba wa ai shaloi, dachyum gaw wenyi hpring wa ai shaloi, amyu sha ni a kaji kadun nga ai, dip lu dip sha hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai hpe myit dum wa na hkye ai bungli hpe galaw ai. Rai timung, shi amyu sha ni nan shi hpe, shanhte hpe hkye la lu na ningbaw ngu na n masat ai a marang e, Mawshe hprawng ra ai da. Htawng Midia ngu ai mare kaw hprawng nna sa nga taw ai. Ndai kaw nga ai aten hta, ya shi a ningrum ningtau jan tai wa nna, Sipura ngu ai wa de dinghku hkrat nna, ndai kaw mayu ga kaw shaning 40 ning tup sagu rem na nga taw ai ahkying rai nga ai. Daw kaba 3 dai kaw ngut ai. Daw kaba 3 dai kaw ngut ai. Rai timung, ya Egutu mung kaw mayam yam nga ai Israela amyu sha ni a marawn jahtau ai hkrap ngu hkrap ngoi ai lam hpe Karai Kasang gaw na ya ai da, shalawt na matu Mawshe hpe lata la ai da. Taw Karai Kasang a bum ngu ai Hora bum kaw sagu rem nga ai Mawshe hpe Karai Kasang gaw lata la ai aten hta, Mawshe asak 80 ning rai sai. Lachyum gaw n tai sai, n kung sai, i, n byin sai ngu ai lachyum rai nga ai. Mawshe hpe shaga la ai. Wan grung taw nga ai shang, grung nang n hkru ai sumung kaw na Karai Kasang ga shaga ai, Mawshe na ai. Karai Kasang shaga ai hpe Mawshe htan ai. Karai Kasang san ai hpe mung, Mawshe san ai hpe mung, Karai Kasang htai ai. Nang ngai san ai, ngai sa ai de sa u. Ngai hpa n chye nga gaw, n tsang ra, ngai na makau kaw nga na. Rai sa, tinang nang kadai re ngu san yang, ngai gara hku tsun na? Ngai Karai Kasang, ngai rai nga ngu na htai u. Karai Kasang Mawshe hpe n hkrit na matu, shi kadai re ngu ai hpe alang lang, alang lang, alang lang, i tsun dan ai. Mawshe, nang ngai shangun ai de ya sa u. Nang hpe dat dat ai Karai Kasang, ngai rai nga ai hte maren, ngai wa rai nga nngai, ngu na htai u, ngu na Karai Kasang Mawshe hpe ga sadi jaw ai. Dai hte maren sha re, nang Hparawu hkawhkam kaw du ai shaloi mung, da, Chyum laika gaw gara hku tsun nga, shanhte mung na a ga madat na ma ai, da. Mawshe, nang hkum tsang, ya ngai tsun shangun ai ga ni mahkra hpe, nang Hparawu hkawhkam kaw sa tsun u. Tsun yang hkawhkam wa nang tsun ai ga hpe mung madat ya na ra ai. Madat ya na ra ai. Ya daw kaba 4 hpang ai hte, dai ga tsun ngut ai hpang, Mawshe Karai Kasang hpe hpa bai san ai i, nga yang, Chyum laika gaw dai hku ga. Rai timung da, rai timung ngu gaw but rai nga i. Rai timung, Mawshe gaw, yu u, shanhte gaw Yehowa nang kaw dan pru ai n rai, nga nna ngai hpe mung n kam, nye ga mung n madat na ma ai. Karai Kasang gaw na ga madat na re ngu Karai Kasang ngu ai. Abraham wa Karai Kasang, Isak a Karai Kasang, Yaku a Karai Kasang, Mawshe hpe tsun ai. Mawshe na ai. Ya na nang hpa tsun ai i, nga yang i? Asan hta anhte chye na na matu tsun nga yang, Karai Kasang nang tsun ai hku n rai wa yang, gara hku galaw na? I, nang tsun ai hku n jaw yang, gara hku galaw na? Complain rai nga. Lachyum gaw Karai Kasang e, nang tsun ai hku n teng wa yang, gara hku galaw na law? Karai Kasang hpe complain galaw. Rai timung, grai lachyum sawng ai i, rai timung, anhte galoi mung na ga, lawm lawng gaw, rai timung ngu ai gaw, kalang kalang myit hkrum lawm ai zawn nga na i, myit n hkrum ai ga rai nga, kalang kalang gaw madi shadaw ai zawn nga na i, ninghkap ai maga de rai nga i, anhte zuphpawng hkan e law law na ga i, ndai wa hpang ningbaw shatai saga nga yang, grai kaja law, ningbaw de grai htuk sai, rai timung, nga sai kaw na gaw hpa ra, n kaja ai reason hpe bai shapru na matu tsun ai ga rai nga. Ya dai hte maren sha re, Karai Kasang tsun nga ai, na ga madat na re, Mawshe tsun ai. Sa mat wa, rai timung, Karai Kasang e, nang tsun ai ga wa shut taw nga yang, gara hku galaw na? I, dai ni anhte rai timung ni law law nga, i, anhte laban shani nawku jawng sa ra ai, shada da, i, kanawn mazum ai lam galaw ra ai, kaja ai, ngu ai hpe yawng hkap la ai. Rai timung, n lu galaw, hpa majaw, rai timung, i, anhte bungli grai law ai, galaw ra ai bungli ni aten n nga ai majaw, n lu galaw. Ndai complain rai nga, Mawshe mung dai hku complain lung ai, complain lung ai. Dai hkying de Karai Kasang shi hpe tsun ai, Mawshe, rai sai, dai nang lang da ai hpa rai ta? Tsun yu ga, Mawshe, na lata gaw hpa rawng ai, ngai hpang tsun yu. Karai Kasang n chye nan san ai n rai nga, Karai Kasang mu ai, Karai Kasang chye ai. Mawshe mung htai na matu aloi sha rai nga, shi ta kaw jum da ai, i, sagu rem ai daw hkrawng rai nga ai. Shaning 40 ning tup jum da ai daw hkrawng, hpa wa mi alak myit n san na, ngai shani shagu lang, jahpawt shagu lang ai, sagu rem ai daw hkrawng rai nga ai. Karai Kasang tsun ai, "E, htaw ga ntsa de kabai dat u." Mawshe kabai dat, lapu byin mat wa ai. Mawshe gaw hkrit na hprawng ai, Chyum laika gaw, Karai Kasang bai shaga la, lapu a amai hpe jum yu, Mawshe jum dat ai shaloi, daw hkrawng bai tai ai, daw hkrawng bai tai ai. Dai hpe yu yang, Karai Kasang Mawshe hpe shadum nga, Mawshe, na ta kaw hpai da ai, sagu rem ai daw hkrawng, yu maya, i, hpun ru, hpun lakung, hpun lakying re hpe ngai chye ai. Rai tim, ngai dai hpa n re ai, hpun lakung, hpun lakying hpe mauhpa amu ngai shabyin lu ai wa re. Nang nga ai hte maren, nang byin nga ai hte maren, ngai akyu shawn lu ai wa re. Ngai dang di ai, ngai lu galaw ai, ngu ai hpe Mawshe hpe tsun nga. Mawshe nawng n kam. Karai Kasang lama mi hpe tsun ai, Mawshe, dai yang na lata hpe na sinda kata de shawn bang dat u. Mawshe shawn ai, bai shaw dat yu, nga shaloi lata wa hkyen zawn hpraw nna, manggang gang ai lata byin ai. Karai Kasang bai tsun ai, sinda kata de bai shawn dat yu, Mawshe shawn ai, bai shaw dat yu, shaw dat ai shaloi, mayen na hte maren sha, lata bai byin ai. Daw hkrawng kaw na lapu byin mat wa, lapu kaw na daw hkrawng bai byin. Lata kaja ai kaw na manggang kap ai lata byin ai, manggang kap ai lata kaw na lata kaja de bai byin ai. Lachyum gaw transformation, galai shai mat ai, ngu ai lachyum rai nga. Ya dai ni anhte law malawng galai shai ai, ngu ai shaloi anhte transition de shut chye ai. Karai Kasang shabyin ai lam ni mahkra gaw transformation rai nga, n nga ai kaw na nga ai, n byin ai kaw na shabyin ai, dai hpe transformation nga. Ya anhte transition ngu gaw, ndai magic rai nga i, anhte myit le. Anhte myit le ngu gaw, hpa n nga ai kaw na, nga ai zawn zawn re na, galaw dan ai rai nga. Rai timung, ndai nga ai rai gaw, ya sha nga ai, ndai mayat kaw na nga taw nga ai hpe, transition, i law law hpe lai nna, anhte yu taw nga ai pritdat ni shawng gaw shi shapraw dat ai rai nga. Rai timung, ndai lapran gaw byin ai wa sai, transition ni hpe gaw anhte n mu hka, shi hpa na, shaman shakyang rai na, makoi da ai lam. Dai majaw anhte gaw mau ai ga, i myit le. Magic gaw transition, ya Karai Kasang a galaw ai lam mahkra gaw transformation, galai shai mat ai lam ni hpe Mawshe hpe madun ai, Mawshe hpe madun ai. Mawshe n kam na tsang nna, Karai Kasang hpang jahtum, lama pyi bai tsun ai, Mawshe, dai sha n daw rai yang, nang Hparawu hkawhkam shawng gaw matut nna galaw dan ra ai, mauhpa lamik kumla langai mung nang hpang ngai jaw dat na, i htaw, Nile hka nu kaw na hka sa ja wa u, hkarang ntsa de nang ru dat u. Mawshe ja wa na ru dat ai, hkarang ntsa de ru dat ai shaloi, hka kaw na sai byin mat wa ai, sai byin mat wa ai. Karai Kasang hpe n kam ai Hparawu hkawhkam wa, Karai Kasang hpe kam lu na matu, Karai Kasang gaw Mawshe hpe lam mali sharin dat ya. Ndai lam mali gaw dai ni anhte a matu magrai ahkyak nga. Langai, Karai Kasang tsun shawn ai ga hpe Mawshe sa tsun nna, Hparawu hkawhkam na ai, hkap la nna hkan sa na matu rai nga. Ya dai ni anhte mungga na ai, anhte hkap la nna kam nna hkan sa na matu re. Dai kaw n ngut yang, matut na Karai Kasang anhte hpe madun ai lam ni nga, dai gaw hpa rai i? Mayat na transformation, anhte a makau grup yin shingra tara ni hta yu nna Karai Kasang galaw ai mauhpa amu ni law law, sakse amu ni law law hpe yu nna, anhte kam na matu rai nga. Hparaw kawka ga hpe n kam yang, ahkyak n re. Transform, mauhpa mabyin ni mung nang naw shabyin dat u. Hkawhkam yu nna kam u ga. Dai gaw n ngut ai i? Dai mung n kam ai rai yang gaw, hpang jahtum, hka sa la wa, hkarang tsat de jaw dat yu, hka kaw na sai byin mat wa ai. Sai byin mat wa ai ngu gaw, nang Karai Kasang mungga hpe nang na ai, rai timung n kam ai baw ja ai, ahkyak n re. Nang shingra tara mauhpa amu bungli ni hpe yu nna mung nang naw mai kam ai. Dai mung n kam yang gaw, anhte Roma laika gaw tsun da i? Lani mi anhte Karai Kasang shawng kaw du shaloi, na a mungga hpe tsun dan na masha n nga ai majaw, ngai n na ai re ai majaw, nang hpe n chye, ngu nna mung Karai Kasang shawng kaw n mai tsun ai da. Lama na tsun dan na masha n na na, nang mungga n na na, n kam ai masha a majaw, rai yang mung da, nang shingra tara ni hpe yu nna Karai Kasang nga ai hpe nang lu chye ai re ai majaw, ya nye shawng kaw du wa ai shaloi, dai reason hpe nang n mai jaw ai da. Karai Kasang gaw da, anhte hpe i mara dat kau ya na n re, tsun yu kau dai rai nga. Mungga na ai n kam ai ahkyak n re, mauhpa hpe mu nna anhte kam ra. Lahkawng yan hpe n kam sai kaw na gaw, nambat masum, hka kaw na sai shatai. Dawhkrawng kaw na lapu, lapu kaw na dawhkrawng bai byin ai. Kaja ai lata kaw na manggang lata byin ai, manggang lata kaw na kaja ai lata de bai galai shai. Hka la wa ai, ru dat ai, sai tai mat ai, sai kaw na hka bai n byin ai, Chyum laika gaw hpa hpe tsun ai? Karai Kasang a jeyang ai, shadum jahprang ai hpe hkrum na re, ngu ai lachyum rai nga, lachyum re. Ya dai ni a anhte a asak prat ni hta, anhte nawku hpung masha ni hta mung, Karai Kasang mungga hpe lam amyu myu hku na na ai, na na ahkaw ahkang mung nga nga ai. Nawku jawng n lu sa timung, i dai ni social media hku na law law na ai, lagawn jabran madat na matu n rai nga. Mungga na la nna hkap la ai, kam ai, hkan sa na matu re. Madat na ahkying mung n nga law nga yang, nang Karai Kasang hpe mai chye ai, shingra tara a sakse ni, mauhpa namik kumla ni law law hpe myi hte mung naw mai mu nga ai. Myi hte mung mu na nang n kam ai nga sai kaw na gaw, Karai Kasang a jeyang ai aten du wa na re. Karai Kasang a jeyang ai aten du wa na re. Dai majaw dai ni Karai Kasang kayat yang, masha kayat ai hta i grau machyi ai ngu anhte katut sha ga ai ni chye. Ya Mawshe hpe sharin dat nga, Hparaw kawkam kati e baw ja na, ahkyak n re. Rai timung, hpang jahtum n byin sai kaw na gaw, ngai jeyang ai hpe hkrum na re, Chyum laika gaw tsun ai. Shi a kasha alat ni mahkra hpe shamyit kau na, Karai Kasang jeyang ai, ngu dai rai nga. Anhte a asak aprat hta mung, grai sadi ra ai lam re. Karai Kasang dai ni anhte hpe lam amyu myu hku na shadum jahprang ai, n hkru n kaja ai galaw ai Karai Kasang chye ai, bai myit malai na matu, ahkying aten jaw ai, lam hpaw ya, anhte bai kayin wa na ahkyak ai, bai kayin wa na ahkyak ai. Aten naw nga ai law, lani mi ngu hkum la taw, Karai Kasang jeyang sai kaw na gaw, masha n dang hkam ai. Hparaw hkawhkam n dang hkam ai, anhte yawng chye nga. Dai hte maren sha re, ya Karai Kasang Mawshe hpe lam mali hku na shadum jahprang nga ai. Mawshe dai hpe na, ya dai ni anhte grai i, Israel myu sha ni a ningbaw kaba, ningbaw kaja Mawshe, woi shalawt ai ngu na Mawshe hpe anhte grai shakawn ai ni nga, grai shakawn ai ni nga, n shakawn ging ai i nga, shakawn ging nga ai. Rai timung, Mawshe kaja ai re i nga yang, ya anhte mu nga, Karai Kasang a ga hpe na ai, namik kumla hpe mu ai, madat sai i nga, n madat shi ai, complain naw sa nga, naw sa nga. Hpa tsun ai i nga, Madu e da, nang galaw ai lam ni hpe mahkra ngai mu sai, ngai chye sai. Rai tim, hta Mawshe hpa tsun ai, Madu e, ngai gaw n-gup namsup rai ga, shawng de nna mung n rawng nngai da, n-gup li ai hte shinglet li ai wa ngai rai nga nngai. Anhte hku hti da yang, Mawshe grai shagrit shanem chye ai ngu na anhte mai myit la. Rai timung, Kasa laika daw kaba 7 daw kaji 22 gaw, Stephen ngu ai wa, Chyoi pra ai Wenyi hpaw ai a marang e, Yuda masha kaba ni hpe tsun ai ga gaw, gara hku nga tsun ai i nga, Mawshe gaw da, Egutu hpaji, Mawshe gaw daw hkawhkam wang kaw nga ai shaloi, Egutu myu sha ni chye ging ai hpaji yawng mayawng sharin la nna da yaw, da gaw ga, mungga marai hte lata marai grai rawng ai wa rai nga ai. Ya Mawshe Karai Kasang gaw tsun ai, ngai n-gup n tai, lata n tai, da, n-gup li, lata li, shinglet li wa re, da. Mawshe mahtang masu ai kun, shing rai shaning 40 ning tup taw nam kaw rawng mat ai re majaw, yawng malap kau ai kun, atsawm n chye, rai timung, teng ai lam langai gaw, hpa re i? Mawshe Karai Kasang shangun ai hpe n kam galaw ai, ngu ai hpe Chyum laika gaw mu. Hpa majaw lu tsun ai i nga, daw kaba 4 daw kaji 13 gaw hpa tsun ai? Mawshe gaw, da i, Karai Kasang bai shi tsun ai, Karai Kasang e, ngai n byin ai wa hpe nang hpa majaw lata la ai? Ngai hpa n byin ai? Karai Kasang tsun ai shi hpe ma-a ai, na hpang ai, myi mu myi kyaw ai masha ni mahkra hpe ngai hpan ai re. Lachyum gaw, myi n mu wa hpe myi lu shamu ai, na hpang ai wa hpe na lu shana ai, myi kyaw ai wa hpe ngai lu jahkawm ai, ngai byin ai Karai Kasang re. Karai Kasang Mawshe hpe tsun ai, Mawshe hpang jahtum hpa tsun ai, Madu e da, nang shangun mayu ai wa hpe, nang shangun mayu ai wa hpe me shangun dat u. Lachyum gaw, nang hpa mi tsun nga nga, nang yawng dang di re hpe ngai chye ai Karai Kasang, rai timung, ngai n kam ai, nang shangun mayu ai masha langai hpe hpa byin ai, shangun dat u. Mawshe shi gawng kya dum ai, shagrit shanem ai, n rai nga ai. Karai Kasang gade wa alang lang, alang lang tsun ting baw ja ai. N kam ai myit hpe shadawng ai, n kam galaw ai. Dai majaw Chyum laika gaw yu ai shaloi, Mawshe n chye galaw n re, n kam galaw ai she rai nga. Karai Kasang tsun ai, nang chye na, kung na kyang na, n ahkyak ai, ngai chye, ngai kung ai, ngai na makau nga. Karai Kasang lam hte lam, lang hte lang, hkam hkam ai. Mawshe hpang jahtum tsun, ngai n kam ai. Nang taw kam ai masha hpe, nang myit ra hku shangun dat u, ngai n lu sa. Mawshe dai tsun nga. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung ni hta amu tsam wa yang, sara e, ngai n chye law, ngai gaw n byin ai law, ngai gaw n kung ai law, n kyang ai law nga, anhte tsun chye. Anhte myit yu na lam, nang gaja wa n chye re i, n kam ai i? Nang gaja wa n lu galaw re i, n kam galaw ai re i? Dai rai nga, Mawshe n lu galaw n re, lu galaw ai. Grau nna gaw Karai Kasang a shawng hta Mawshe byin ai, n byin ai, n ahkyak ai. Karai Kasang a amu magam hta anhte byin ai, n byin ai, n ahkyak ai. Karai Kasang gaw anhte hte rau re ai hta, anhte a n-gup aga shinglen mahkra hpe anhte tsun ra ai ga hpe mung, shi lu shatut ya ai, jahpring ya ai Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang byin ai, anhte a maga de gaw hpa byin ai? Kam na sha ahkyak ai. English gaw not ability, available. Anhte a myit masin gaw Karai Kasang a matu shara, galaw mayu ai, ap nawng mayu ai, myit sha rawng ai i? Karai Kasang gaw dai hpe ra sharawng ai rai nga. Ya asan ja nga yang, Mawshe, ngai n kam ai, nye a prat hta na a matu shara n nga ai, dai hku tsun ai ga rai nga. Dai majaw da, Chyum laika gaw daw kaji 14 gaw hpa tsun ai i nga, Yehowa gaw Mawshe hpe masin pawt ai. Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Anhte myit yu ga, matut hti mat wa sai, dai a marang e Mawshe a kahpu i daw Arun hpe Karai Kasang wa dat ya ai, shi hte rau htaw, Egutu mung de rau dat ai nga, Chyum laika gaw dai hku ga. Dai hpe yu shaloi, Karai Kasang Mawshe hpe hpa majaw pawt ai? Mawshe hpe taw, wan hkru taw nga ai sumpu kaw mu ai shaloi, kadai re law nga san yang, ngai Karai Kasang re, Karai Kasang htai. Mawshe san ai a marang Karai Kasang n pawt ai. Mawshe matut na san ai, nang ngai hpe sa ai rai yang, nang kadai re ngu na, Hparao ni san yang, ngai gara hku htai na, Karai Kasang atsawm htai. Ngai Karai wa rai nga nngai. Karai Kasang mahtai jaw ai, Karai Kasang n pawt ai. E, Karai Kasang nang tsun ai ga gaw rai sa, lama na nang tsun ai hte maren n byin wa yang, gara hku galaw na, Karai Kasang hpe complain tet ai. Karai Kasang pawt ai, Karai Kasang n pawt ai. Ahkyak n rai shanhte n kam yang, nang matut galaw na mauhpa magam bungli ni naw nga ai. Karai Kasang grai myit galu ai de, sharin ya, sharin ya, ya Karai Kasang Mawshe hpe pawt ai, hpa majaw, n kam ai, n kam ai, ngu ai myit masin rawng ai hpe Karai Kasang chye ai majaw, Karai Kasang Mawshe hpe pawt ai, pawt ai. Dai majaw, dai ni, anhte a asak prat hta, Karai Kasang a amu magam ni hta, galaw chye ai hta, galaw kam ai myit masin, anhte rawng na ahkyak ai, rawng na ahkyak ai. Dai ni anhte Karai Kasang a magam bungli ni shangun yang, n kam ai, n kam ai ngu ai ni, anhte atsawm dai hpe anhte sumru yu na ahkyak ai. Dai ni Karai Kasang hpe anhte n chye ai lam, n byin ai lam ni hpe anhte mai san ai, Karai Kasang mahtai jaw na re, shaga yang Karai Kasang htan na re, kumla madun u nga yang Karai Kasang mauhpa kumla ni madun na re. Karai Kasang myit galu ai Karai Kasang re. Rai timung, Karai Kasang myit n galu ai Karai Kasang pawt ai lam gaw, anhte a kraw hta kam ai myit, mayu ai myit n rawng ai hpe gaw, Karai Kasang n ra nga ai. Dai majaw matut na hti mat wa shaloi, Mawshe taw shi kasa de, nta de bai wa ai. Kasha, oh, shi kasa i, Jethro kaw sa re na i, shi shan nu wa ni Egutu de sa na ngu hpe sa shakram ai. Egutu mung de sa mat wa ai hkrun lam gaw, Karai Kasang Mawshe hpe hpa bai tsun ai i nga yang, kalang mi bai tsun ai, Mawshe, mayat nang hpe ngai tsun ai, mauhpa magam ni Hparawu hkawhkam shawng kaw galaw yang, Hparawu hkawhkam aloi sha dat dat na re ngu nang shadu lai wa sa na re. Ngai tsun ai hku tsun dat u, Hparawu na na, n kam ai i, mauhpa amu galaw dat dat u, Hparawu na amyu sha ni hpe dat na ra ai ngu na mung, nang shadu na re. Rai timung, Karai Kasang tsun ai, hpa tsun ai i nga, Hparawu a masin hpe shaja ya na we ai da. Karai Kasang gaw grau na shaja dat ai Mawshe hpe. Dai ram hte n ngut ai yaw Mawshe e, dai hkrun lam dai ram n loi. Hpa majaw, nang dai hku mauhpa amu ni Hparawu hkawhkam shawng kaw galaw dan timung, Hparawu a myit masin hpe ngai shaja na da. Dai majaw, mauhpa lam yan madun ting, na amyu hpe shi dat dat hkraw na n rai. Mawshe hkrun lam gaw rai taw sai. Gade ga madat ai nga ting, Karai Kasang shangun ai de sa wa ai lam gaw, Karai Kasang magam matut na grau yak ai magam hpe Karai Kasang Mawshe ntsa shangun ai, dai hpe mu lu. Anhte matut na hti mat wa shaloi, Mawshe hte shi kahpu Arun, Arun hpe mu ai, Karai Kasang tsun ai, madun dan i, ai lam yan mahkra hpe Arun hpe madun dan ai, Arun madat ai mu na hkap la ai, shan naw lahkawng, Israel myu sha ni a asak kaba ni shawng kaw, mauhpa magam ni hpe galaw dan ai, Karai Kasang tsun ai ga ni hpe tsun dan ai, Israel myu sha ni yawng madat nna, Mawshe hpe ningbaw hku nna hkap la ai, Chyum laika gaw dai hku ka da. Ya dai gaw, hpang jahtum hku na grai hkyak ai, mau na zawn ai lam langai, Kru Mat Wa laika daw kaba 4 gaw anhte mu lu. Dai gaw hpa re i nga, n kam ai myit masin hpe Karai Kasang gade daram n ra sharawng ai, ngu ai lam rai nga ai. Dai gaw hpa re i nga, Karai Kasang shangun ai majaw Mawshe Egutu mung de sa wa ai lam hta da. Daw kaba 4, daw kaji 26 kaw na, 24 kaw na 27 hta hpa ka ai i nga, lam kaw na ndai hkrun lam gaw da, jarawp langai mi kaw du ai aten hta da, Yehowa gaw Mawshe hte hkrum nna sat kau na maw da wu ai da. Karai Kasang gaw jarawp langai mi kaw du taw nga ai ahkying hta, Mawshe hte jahkrum nna Mawshe hpe sat na matu Karai Kasang hkyen ai. Chyum laika gaw dai hku ga, pawt ai re sha n ngut ai. Ya Karai Kasang grai sat na daram tam ai, ngu ai lam hpe mu nga, hpa majaw i? Hpa majaw i? Anhte commentary ni hpe hti yu yang, amyu myu shaleng ai ni nga, rai timung ngai hkap la ai lam langai, ndai gaw hpa re i nga yang, mabyin, Mawshe a num rai nga ai, Zipora wa i, dai lam hpe chye ai a marang e, Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, hpai lung nhkyi i, nlung hte kalaw da nhkyi la na shi kasha hpe, sa na shi kasha a matu gadoi ai lam hpe galaw ai. Dai hpe yu yang, dai hpe yu yang, Mawshe, Abraham a Karai Kasang, Isak a Karai Kasang, Yaku a Karai Kasang, shi a ji woi ji wa ni hte ga sadi tawn da ai, hkan sa hkan nang ra ai tara ni hpe hkan galaw na matu malap ai, madat mara ai lam n nga ai, ngu hpe mu lu rai nga. Hpa majaw, kasha hpe matu n gadoi shi ai, matu gadoi ai lam ngu gaw, dai prat hta sha anhte hpa n rai timung, Mawshe a prat hta Karai Kasang hte ga sadi la da ai lam rai nga. Karai Kasang a masha tai na matu, ya Mawshe, Karai Kasang a masha sha tai n re, Karai Kasang shangun ai, labau hta hkyik hkam ai amu hpe gun hpai na matu sa wa ai aten hta, Mawshe, Karai Kasang dat da ai, tsatsam da ai ga hpe madat mara na matu ning ra ai. Dai majaw Karai Kasang sat na matu hkyen ai re. Grai mai byin ai. Mawshe a num ngu gaw Israela amyu sha n rai nga, Yuda ni a htung hpe n chye. Dai majaw Mawshe mung kasha shangai wa ai aten hta i, shi a madu jan gaw Midianites i, ndai amyu sha she re majaw, Mawshe gade hkraw timung ngai n hkraw re majaw, kasha matu gadoi ai lam n ahkyak ai, dai hku she n nga shalai sadawng. Rai timung, ya Karai Kasang, yu maya masha ni, Mawshe amyu langai a ningbaw ningla galaw na matu sa wa ai hkrun lam hta, Karai Kasang sat na matu pyi tam ai. Hpa majaw, madat mara ai lam n nga ai majaw re, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni, anhte a asak hprat hta, Chyum laika gaw tsun ai, nang Karai Kasang hpe gade kaja ai hkum ga mi nawng ya u, da i, madat mara ai lam n nga yang gaw, kaman lila re, madat mara ai gaw Karai Kasang hpe nawng ai, sau ai, hpum ai sagu ni hta grau na manu dan nga ai, da. Chyum laika gaw dai hku she ga, na nji nwa ni hpe mung da, grau kaja ai hkungga nawng ya na hta madat mara ai lam hpe she ngai sharin da ya we ai. Dai ni madat mara ai lam ngu gaw grai ahkyak ai. N kam ai myit hpe Karai Kasang pawt ai, madat mara ai lam n nga ai hpe Karai Kasang sat kau na daram n ra sharawng ai Karai rai nga ai. Chyum laika daw kaba 4 gaw dai hpe mu lu. Ya 1 kaw na, daw kaji 1 kaw na, 31 du hkra nga ai. Anhte nta gaw ya aten lu yang, grau ngwi bai hti yu. Ya dai ni hpyan dan ai mungga ni hpe mung grai myit sumru re na bai hti yu ga, grai lachyum rawng ai lam rai nga ai. Ya dai ni ga baw jaw da ai hte maren, Karai Kasang a daw hkrawng, Karai Kasang a daw hkrawng ngu ai shaloi, Mawshe lang ai sagu rem ai daw hkrawng rai nga, daw hkrawng. Myit tsun ai hte maren, yu maya i hpun lakung, hpun lakying hte galaw da ai, yu maya lam sha re, rai timung, ndai daw hkrawng hte panglai hkyeng hpe lu rap ai, ndai daw hkrawng hte hka hpe kayit dan yang hka pru ai, masha ni hpe, amyu sha ni hpe lam woi lu madun ai, amyu sha ni hpe lu shalawt ai, hpyen wa hpe lu dang ai daw hkrawng tai wa ai, hpa majaw, Karai Kasang akyu jashawn yang, Mawshe, hkawhkam wang wa shaning 4 shaning tup nga wa sai, hpaji grai hpring ai, grai chye ai, grai kung ai. I Chyum laika gaw mayat Stephen tsun ai, i grai byin ai wa re. Rai timung, shi amyu hpe hkye na matu sa ai shaloi kadai n hkap la ai, da, ningbaw hku na. Ya asak 80 ning du sai. Hpa hpaji mung n chye mat sai, dingla mat sai, n kung sai, n kyang sai. Rai timung, Mawshe, Israela amyu ni hpe lu shalawt ai, Hparao hkawhkam hpe lu dingrang ai, Israela amyu sha ni hpe mayak manghkang kaw na woi lakawn lu ai, ningbaw kaba hku na tai wa ai. Hpa majaw, sagu rem sha rai nga ai Mawshe, Karai Kasang akyu jashawn yang, hkyik hkam ai masha, ningbaw kaba tai wa ai, ngu ai hpe anhte Chyum laika daw kaba 4 kaw mu lu ai rai nga ai. Dai majaw, anhte a prat hta, anhte lai jan nna i, ram taw nga na, lai jan nna, chye chyang na hta, Karai Kasang jai lang hkrum na grau ahkyak ai, ngu ai hpe myit dum na matu rai nga. Hpa majaw, Karai Kasang jai lang ai rai yang, ndai jai lang hkam ai myit masin hta anhte kaw rawng ai rai yang, anhte mung sagu rem ai daw hkrawng kaw na Karai Kasang jai lang ai daw hkrawng, hpung rawng ai daw hkrawng, sagu rem Mawshe, asak kaba sai Mawshe kaw na amyu sha ni hpe woi awn lu ai ningbaw ningla kaba, Karai Kasang a daw hkrawng ni tai wa na re ngu, ya daw kaba 4 dai ram mi hte n-gun jaw amyu hku re ngu, asak hkrung ai mungga hpe hkam la nga ai nawku hpung masha ni yawng a ntsa, Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Ya, dai ni na nawku ai lamang hpe hpungdim sa wa na matu, Mahkawn Hti Hkum 174, Mahkawn Hti Hkum 174,ဗမာလို သီချင်းနံပါတ် 23၊ ဗမာလို သီချင်းနံပါတ် 23၊ Mahkawn Hti Hkum 174, Shi hpe shakawn mu, nga hpe ngu yang, anhte yawng rawt nna, Karai Kasang hpe shakawn ai de, dai ni na nawku ai lamang hpe hpungdim na hku re ngu. Karai Kasang a n-gaw n-gaw ai tsawra myit, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju, Chyoi pra ai Wenyi a lam wenyi shawng ai, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi masum rai timung, langai sha rai nga ai, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu. ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju, rawt jat lu kaba mungdan ai chyeju hte san seng chyoi pra dinghpring ai chyeju ni gaw, dai ni, nangpa nawku htingbu de sa let, tingnyang gaw, shang lawm woi awn nga ai nangpa kashu kasha ni langai hpra ntsa hta mung, zung ntsa hku na,